Televidente bon nochi. Manera ya caba nos a informa, cada dos siman nos lo tey cu bo pa duna bo informacion di Ministerio di Salubridad Publico, Medio Ambiente y Naturalesa y tambe di tur e trabaonan cu Minister señor Jacinta Constancia ta haciendo pa comunidad di Corsou. Dia sinku di sèptèmber último a duna inisio na e proyekto di I Love Curaçao Clean. Riba inisiativa di Minister señor Jacinta Constancia a hasi e proyekto aki pa asina konsientisá Kòrsou i asina pa stimulá tur habitante di Kòrsou pa deshasí di tur sushi ku nan tin den kurá pa asina nan por tene nan kurá limpi i nan bario i tambe pa sa ki importansia esaki tin pa salú di hende. E motibu di awe ku nos ta huntu mi ta kere ta algu grandi na mi humilde opinion. Nos a logra komo e Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa huntu ku e Ministerio di Ekonomia pa uni forsa pa nos por garantisá e trabou ku nos ke hasi huntu ku e organisashonnan ku pa años kaba ta hasiendo un trabou den nos dushi pais Kòrsou. Ta p'esei nos a bin ku e proyekto I Love Curaçao Clean, Nos Stima Kòrsou Limpi, Mi Stima Kòrsou Limpi, nifiká ku kada hende kuminsá biba esei pa su mes, anto ku kada un dje organisashon biba esaki den nan organisashon, mi ta kere ku e ta yuda nos. Mirando ku luna di sèptèmber ta luna di limpiesa ku Selikor semper ta organisá, nos a bisa laga nos join i uni forsa huntu ku Selikor i demostrá komo gobièrnu ku nos tambe ke ta responsabel pa e problemanan di salú, e problemanan di turismo, pero tambe e problemanan di malesa ku ta asotando nos pais. Un biaha mas danki pa bosnan su koperashon. Nos ta bezig ku un konvenant. Nos lo laga tur organisashon firma ku huntu tambe. Esei ta un commitment ku nos tin komo organisashonnan pa nos por garantisá ku e trabou ta wòrdu hasí tambe. Nos lo tin diferente bakinan den e diferente barionan, anto basá riba esei tambe hendenan di tantu di kada organisashon ku lo tei den e barionan ku lo sòru yuda e bario di tal forma ku nan por deshasí di tur loke nan ku ta shushi den nan bario i den nan kurá di kas. Pa asina un bia mas desarmá barionan di shushi, anto esaki ta un oportunidat úniko, pasobra despues di e sinku siman aki no tin oportunidat mas manera nos ta hasi awor aki, pasobra e ora ei kada hende riba nan mes tin ku hasi ehersisio pa mantené òf benta e shushinan na mal pais. I sòru pa nan kura i kas, sòru pa nan barionan, sòru pa nan pais ta limpi i bunita, anto pa nos por garantisá Un pais hunto, sano, salú i sigur. Esaki ta un komienso, señor Rodriguez. Ami ta bisa señor Rodriguez pasobra ta nan ta e entidat di ex-team ku ta forma parti di polis, drof, SKS, hendenan di Milieudienst, Milieuraad ku a aserká nos pa bisa señora ban pone man na obra, anto kaminda ta nesensario laga nos sanshoná, ban laga pueblo mira ku nos ta serio bezig. Anto pa asina nos un forsa. Mi ta contento cu bosnan a acerca nos y mi ta kere hunto cu bosnan y tur e otro organisacionnan nos lo haci e trabounan na bienestar di pais Kòrsou. Danki. Cu e lema I love Curaçao Clean, esta, Mi stima Kòrsou limpi, ta pasa den tur bario i duna oportunidat na habitantenan pa deshasí di tur sushi òf potoshi ku por ta hasi daño na salú di hende, medio ambiente i naturalesa. Ta pidi komunidat kompletu pa hasi uso di e oportunidat aki pa deshasí di tur sushi òf potoshi. Grandinan òf hendenan ku no por hasi esaki ta keda asistí pa nos kolaboradornan. Tin diferente bakinan situá na lugánan stratégiko kaminda habitantenan por depositá nan sushi òf pone esakinan pafó di nan kurá I nos kolaboradornan ta pasa tuma e sushinan aki i depositá nan den e bakinan grandi. Ta pidi Unitur pa koperá ku e proyekto aki i pa tene kuenta ku e fechanan ku nos ta pasa den bo bario na tur medio di komunikashon. I esaki ta mas di e proyekto di I Love Curaçao Clean. E proyekto aki no ta solamente konsistí di esei, pero tambe tin por ehèmpel wardakosta, kende ta detektá tur violashon di leinan ambiental for di el área ku avion òf helikòpter. Tambe tin GNGZ, antes e tim di GGD, ku ta pasa na tur kas di bario pa bario pa kontrolá e higiena òf fokonan di sangura ku por keda detektá. Tambe e bus di salú t'ei pa duna informashon òf keho ku habitantenan tini relashoná ku sushi òf potoshi ku nan tin den nan bario. Reakshon di habitantenan pa ku e proyekto di I Love Curaçao Clean tabata grandi. Tabata tin kamindanan ku mester a alargá e periodo di limpiesa. Aki reakshon di un habitante ku ta hopi kontentu ku e proyekto di I Love Curaçao Clean. Unda meneer a tene di e proyekto di I Love Curaçao Clean? Den korant Extra, m'a mir'é tambe den Vigilante. Anto via di dje m'a hasi yamada telefòn, m'a haña sa kiko mi mester hasi. Anto via jefrou Römer ku a kordiná e asuntu pa mi, tur kos a keda kla. I kiko meneer ta pensa di e proyekto aki? Proyekto ta sublime. Masha bon mes e proyekto ta. E ta aliviá hopi kos. I kon e proyekto aki a yuda meneer? Mi por bisa, sa dje grandi ku mi por splika. Ma a yuda mi hopi bon, hopi bon, hopi bon, hopi bon. Mi por, mi por bisa daarbij tambe ku un proyekto asina mester sigui. Anto bo ta haña hopi kos ku ta ku ta malu ta wòrdu drechá. Anto e hendenan mester komportá nan mes tambe pasobra e oportunidat aki ta úniko. Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, señor Jacinta Constancia, ta sumamente agradesido na e reakshon positivo i grandi ku el a risibí pa su yamada di Ban Stima Kòrsou Limpi. Na Kòrsou tin diferente lugánan stratégiko kaminda a pone bòrchinan di I Love Curaçao Clean. Na Parera a tuma lugá di desvelo di e promé bòrchi i akinan señor Jacinta Constancia a mustra su apresio pa ku e proyekto di I Love Curaçao Clean i kon e pueblo di Kòrsou a tuma esaki. E intenshon ta pa pueblo di Kòrsou yuda nos mantené e Kòrsou limpi i bunita i ta p'esei tambe e slogan ta pa papia palabra kla, Nos stima Kòrsou, mi stima Kòrsou limpi. Nos ta hasi e apertura na diferente di e lugarnan stratégiko ku nos tin sigur pueblo ta tuma nota di nan i asina tambe fungi komo ehèmpel pa yuda nos tene e pais sano, salú i sigur. E pueblo kompleto a hasi bon uso di e oportunidat aki. Den vários barionan nan a saka tur loke ta shushi pone pafó. Nos mester bisa si ku esei a redundá na mas trabou pa e grupo, pero si nos tene kuenta sigur den e problemanan ku nos ta tin tras di lomba ora ku Thomas a pasa, bo ta mira tambe ora ku e awa seru a laba bai, el a laba bai ku hopi kos. Anto bo ta mira tambe si bo laga esakinan den bario i si awa seru kai esakinan ta laba bai i nan por hasi daño na hende. Anto mirando e proyekto aki bo ta eliminá tur shushidat pero tambe na aparatonan ku por kòrta òf hasi daño na un ser humano. I nos ta hopi kontentu ku e proyekto aki ku a konosé su promé fase ku ta den diferente barionan ku despues lo sigui ku fase dos na playanan, plenchinan, plantsoennan i fase tres kaminda e ora ei nos asina leu ku e pueblo huntu ku nos, kareteranan tur kaminda di Kòrsou ta keda limpi i bunita. Nos ta kuminsá e ora ei promé di òktober ku e proyekto Green for Green kaminda e ora ei nos ta kuminsá planta rònt Kòrsou. Nos komo un pueblo ku stima Nos pais, nos ta ainda na trado, mi ta kere huntu ku e proyekto aki nos ta pone granito ku falta pa asina nos engrandesé e pais Kòrsou ku tantu nos ta stima. Pa logra esaki mester di yudansa di tur hende, di grandi, chikí, for di pariba te pabou, hendenan di tur gremio pa yuda hasi esaki posibel. I esaki ta netamente tambe loke señor Gibbs a duna di konosé na apertura di e promé bòrchi na Parera, kaminda Ofisina di Turismo a hasi petishon pa pone e bòrchi aki. Sí, claro, manera nan yama mi, mi di ok mesora, asina ki nos tambe por contribuí y mi ta kere si tur hende por duna un granito, nos lo tin un Kòrsou hopi bunita y manera e e henter e e e logo ta bisa un Kòrsou nechi bunita, no solamente pa nos pueblo pero pa turistanan tambe ku bin Kòrsou lo sigui disfruta di dje y mi ta kere nan ta haciendo un bon trabou awor aki y mi ta kere ku nos tur yuda nos ta yuda engrandece Kòrsou mas. Sigur sigur, mi a apresiá tambe e gesto na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou i na nòmber di mi ministerio. Un bia mas Steve, danki pa e oportunidat i kere mi e lokalidat aki lo ta unu hopi impaktante pasobra akinan diariamente e poblashon ta pasa i sigur mirando e dushi kumindanan ku boso ta ofresé i tambe inderdat semper na lugá ora nos yega akinan e área Limpi i bunita ta kontagiá tambe e poblashon den su totalidat pa nan tambe bai duna e sosten na e proyekto I Love Curaçao Clean. Un bon ehèmpel pa nos tur sigui. Asina ei tin mas komersiante ku ta kere den e proyekto aki i ku a pèrmití nos pone mas bòrchi na diferente lugánan stratégiko pa asina konsientisá e pueblo di Kòrsou. Pasa wak e bòrchinan aki bo tambe. Laga pa e proyekto aki ta un inspirashon pa nos kada unu, pa asina nos por kuida nos medio ambiente, nos naturalesa i mas ku tur kos nos salú. Te aki nos yega ku informashon di I Love Curaçao Clean.